عسلامة، مرحبا بكم في épisode جديد من la Minute Geek نتاع Actuoto. اليوم باش نحكيو على système d'infodivertissement de chez Peugeot، système اللي تو قدامنا موجود في البيجو 3008 وفي البيجو 5008. Donc عندنا un écran de 8 pouces et ses touches piano. Sans tarder باش نبداو نحكيو على les touches piano. Donc اول touche اللي هي على اليسار اللي هي ميديا، ننزلوا عليها يجينا لهنا الراديو نتاعنا، وبالطبيعه كان téléphone Bluetooth ننزلوا source، كان téléphone connecté Bluetooth تولي هذيا تشعل لنا l'icône نتاع البلوتوث. انا في ال cas نتاعي رابط تليفوني بالخيط مع الكرهبه، donc تليفوني Apple، donc باش تجيني l'icône Apple CarPlay تشعل، وكان جاي عندي téléphone Android تولي تشعل لي Android Auto ولا MirrorLink. Donc انا باش ننزل هنا في ال Apple CarPlay، نزيد نعاود ننزل مره اخرى باش نلقى روحي في ال musique نتاع تليفوني، puisque كيما قلت لكم la touche à l'extrême gauche هذيا بيانو هي média، donc باش تحطك في ال musique نتاع تليفونك ولا في الراديو نتاع الكرهبه. باش نخرج منها ننزل على ال bouton هذايا، نلقى روحي في ال menu principal نتاع تليفوني. بالطبيعه ما عنديش les applications الكل نتاع التليفون باش ما يقلقش السائق تاع الكرهبه، يجوني كان les applications de base اللي هما téléphone، musique، GPS et messages. وبالطبيعه ال GPS نجمو نستعملوا ال GPS تاع الكرهبه ولا ال GPS تاع التليفون. في ال GPS نتاع التليفون لهنا نجمو نحطو زاد ال plan اللي هو نتاع ال iOS ولا Google Maps ولا sinon Waze، كل واحد وعنده ال préférence نتاعو. ال troisième bouton هذا هو نتاع ال navigation نتاع الكرهبه اللي نستعملوها، وبالطبيعه باش نحطوا l'adresse ولا destination نتاعنا ننزلوا على ال commande vocale نتاع الكرهبه نتاعنا، نقعدوا ننزلوا عليها، نقولوا l'adresse اللي ماشيين لها. بعد ما نقولوا l'adresse نسيبوها وهي automatiquement باش تحط لك le chemin vers la destination. Sinon ال quatrième bouton اللي هو في forme كرهبه هو ال réglage نتاع الكرهبه، que ce soit fonction de conduite ولا réglage véhicule. ال fonction de conduite عندنا l'aide au stationnement، est-ce qu'on veut l'activer ou non، وال réglage vitesse mémorisée. شنو ال réglage vitesse mémorisée؟ هما des vitesses تختارهم وتسجلهم، وقت اللي تحب تبدا تمشي بالكرهبه تختار ال vitesse هذيك، juste تنزل على réglage vitesse mémorisée وتنزل على ال vitesse اللي انت اخترت باش تمشي فيها بالطبيعه. Sinon ولا كان تحب تبدلها. وفي ال réglage نتاع الكرهبه عندنا ال réglage confort، tout ce qui est rabattement نتاع les rétroviseurs، les feux ناكتيفي ou les feux directionnels ou non، l'accès véhicule et sécurité. ال cinquième bouton هو التليفون. التليفون بالطبيعه les contacts نتاعنا، tout ça، est-ce qu'on va saisir un numéro باش نكلموه ولا لا. Sixième bouton اللي هو الاخر قبل ال bouton تاع les feux de détresse هو نتاع ال connectivité. Alors تاع ال connectivité باش يوريك les applications اللي موجودين في الكرهبه، l'application Peugeot، l'Apple CarPlay، MirrorLink، Android Auto. هذايا في ال connectivité. Sinon كي ننزلوا l'application du véhicule عندنا diffuseur de parfum، نختاروا l'intensité نتاعو faible، moyen، fort، ونختاروا زاد ال goût اللي احنا باش نحطوه، que ce soit Harmony Wood لهنا ولا Cosmic Cuir. Sinon كي ننزلوا options لهنا باش يخرجوا لنا ال connexion Bluetooth ولا ال partage de connexion Wi-Fi ولا connexion à un réseau Wi-Fi. شنو معناها connexion réseau Wi-Fi؟ معناها انت حال partage من تليفونك والكرهبه باش تكونيكتي على الوي في نتاع تليفونك. ال partage de connexion Wi-Fi هي ترد الكرهبه نتاعك c'est comme une borne Wi-Fi و les périphériques الاخرين يجموا يكونيكتيو عليها. والاخرى بالطبيعه c'est pour gérer connexion، c'est pour paramétrer notre connexion. هذه كانت la Minute Geek نتاع اليوم. ما تنساوش de vous abonner sur le channel Actuoto، تحطوا la sonnette كان تحبوا les dernières publications يجيوكم en forme d'alerte، وبالطبيعه le pouce bleu et merci.